Tsis pub koj khwv kiag, nteeb nteeb. Hlub koj ib leeg niaj hmo cia koj nrog kuv pw nteeb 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 nteeb. Ua koj xwb. Li no diam xwb na. Nteeb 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 no tag nrho koj txawm siv hu kiag lawm. Kuv no tuaj lawm koj nyob qhov twg, yog no kuv nyob ntawm no. Thaij nas los ze xwb na tus no na. Es tus no, es tus no ne, tus no yog Chom thiab tus Cam nkawd na. Tus no tuaj lawm koj nyob qhov twg? Kuv nyob qhov no xwb os. Kuv pw tsis tau lawm. Mam nrog koj pw os. Ua rau kuv sawv rov qab los txog, kuv xav li mas nws daws vog. Koj tseem txhob txwm hu zaj kuv koj siab koj kom kuv tsis nco qab kuv ntoo kiag tag kom qhaub koj txoj nkauj thiab puas yog? Koj twb kom sib cem hu nkauj ces hu txoj kom zoo tshaj plaws mog yog kom yog. Ua tiag pleg daj ua tiag pleg yog ua si thiab no na. Tseem tham los lom zem xwb na tus no. Tus no tseem cia li cas seb yuav tham li cas rau li cas ntxiv mus na. Koj hlub koj ib leeg, koj hlub kuv ib leeg, wb ob leeg sib hlub. No niam. Kuv ke kuv teb teb li los. Ua huv tij los. Ntawd tsis muaj chaw txaus rau qhov kuv twb tsis tau tias kom ob niag los hu nkauj sib kev ua ces kuv twb tsis tau kuv nrog koj pais ua si. Tsis yog tham seb yuav pib li cas rau li cas. Kev sib tham yeej yog qhov nyuaj thiab. Ua li neb ntawd. Tus qhia na, tus no tus mus koob na ntawm no. Thaum kuv xav tias koj nyoo swb kuv thiab koj yeej tsis muaj tswv yim hoob zaj. Tsis nyoo li na. Nyoo thiab. Kaj ntug ntsa iab, koj lub me zoo tshoob, tag kis yog hnub zoo, ces koj thiab koj tus hlub, ces koj thiab koj tus hlub, koj zoo li kuv, ces koj mus rau qhov twg? Yog lawm. Ua thaum no, koj na, leej twg kom koj mus hoob zaj Maum Laj, koj yog zaj kuv ntaus qhov qhaub kiag.